الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الذي أنشأ وبرأ وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء ودرى، لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. خلق آدم فابتلاه ثم اجتباه فتاب عليه وهدى. وبعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله وجرى. ونجى الخليل من النار فصار حرها بردا وسلاما عليه فاعتبروا بما جرى. وأتى موسى تسع آيات فما ادكر فرعون وما طغى. وأيد عيسى بالبينات تبهر الورى. وأنزل الكتاب على محمد فيه البينات والهدى. أحمده على نعمه التي لا تزال تثرى. وأصلي وأسلم على المبعوث في أم القرى، صلى الله عليه وعلى صاحبه أبي بكر في الغار بلا مرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأشهد أن سيدنا ونبينا إمامنا وأسوتنا وقدوتنا شفيعنا يوم القيامة محمدا رسول الله الذي أعطاه الله من الفضل فوق ما يتمناه، وعلى آله وصحبه ومن اتبع أثره من يومنا إلى يوم نلقاه. يقول حبيبنا صلى الله عليه وسلم: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. فيا عباد الله، Pudji iban sambil tuput pa Tuhan natu' Rabbul Alamin. Damikkiyan salawat iban salam pa junjungan natu' Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. In Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, biyara sin Allah subhanahu wa ta'ala sin Tuhan sin kitaniyu. In katan hinjut ku iman natu' di ha babaw bumi. In bangawaan natu', atawa kan in simuran natu' amuna in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. In Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, biya' kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala in kahalan sin babaw bumi. Sambil bayta' niya kātu'niyu katan, ampa kitaniyu malaung, iban ampa kitaniyu makawa' sasat sin kahalan dunya. Unu Duun bayta' katu' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. إن الدنيا حلوة خضرة. Sabunnal tuud sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam in dunya makalandu' in lalap. خضرة, iban makaibug-ibug. Tanda' sin lingkat sin dunya manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu manga kitaniyu na, minsan in manga kanabihan, awn dayn ha manga kanabihan ha waktu dimatung kanila in malakul maut. Sambil nakapamung sila, bang mayta' sila kawaun in nyawa nila, bang mayta' hublutun in nyawa nila, ha tanda' pagka kiyananaman nila, bang biya' diin in dayaw sin parasahan di ha babaw bumi manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pagka siya sin tuwan sin katan, dayn naman kan Nabiullah Adam alayhi salam, siya in kiyatagad-tagaran, sambil duun kaniya biyun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangaddatan marayaw. Sambil duun kaniya biyun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kabakan in kasannyangan sin manusiya', labi-luba na amu in ummat sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Unu in sugpat sin hadith bayta' katu' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. وإن الله مستخلفكم فيها. Sabunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, hinang niya kamu naghula' ha babaw bumi. Hinang kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala naghula' di ha babaw bumi. In Nabiullah Sulaiman alayhi salam, hambuuk adlaw, iyasubu niya in manuk-manuk kumut. Unu in pangasubu kaniya sin Nabiullah Sulaiman alayhi salam. Laung sin Nabiullah Sulaiman alayhi salam, iyataw laung niya manuk-manuk kumut. Mayta' laung niya in pagbayad ku ha lawm sin katigunduman? Mayta' laung niya in pagbayad ku ha lawm sin kakampunan? Mayta' laung niya in pagbayad ku malayu' laung niya ha daira? Mayta' laung niya in pagbayad ku ha manga kakuburan? Iban mayta' laung niya di' umahun sin manga bunga kahuy, iban sin manga pangyan, iban mayta' laung sin Nabiullah Sulaiman di' minum tubig. Na inu-inu in Nabiullah Sulaiman alayhi salam. Pagka in kariyasan sin katan, iban in bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وجعلنا من الماء كل شيء حي. Hinang namu' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan unu-unu ha parsababan sin tubig. In kitaniyu magpainumun tubig, di' kitaniyu mabuhi'. Kagausan natu' di' kumaun hangka pitu. Sa' di' natu' kagausan bang di' kitaniyu makainum ha lawm sin hangka pitu. Minsan pa biya' diin in taud sin pagkaun, bang wayruun tubig inumun natu', di' natu' kagausan manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panataan pangasubu sin Nabiullah Sulaiman alayhi salam. Mayta' laung niya in pagbayad mu ha lawm sin manga kakampunan, ha lawm sin katiginduman, sambil bang natu' kitaun atawa kan aturun in manuk-manuk kumut, sambil kitaniyu muga'. Pagka mayta' kunda' sin manga manuk-manuk dugaing, daran natu' siya pagkakitaan ha daira. Bukun biya' sin manga manuk-manuk dugaing, daran natu' sila pagkakitaan, pagkawakan, sa' pagka in manuk-manuk kumut, di' natu' siya pagkawakan, sin manuk-manuk ini mapalabuan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hal biha, nag-apas-apas, naglumba'-lumba', lumawag, kabutangan bay ha daira. Mayta', pagka muga' magbayun iban niya ha lawm sin kakabtunan. Muga', pagka nakalugi' siya iban sin manga hati niya, laula siya niya. Hawnu in makapasad biha ha lawm sin daira mapalabuan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang awn mawapat, pagka kiyasakuan ha lawm sin daira, ampa siya pagdahun pa lawm sin kakabtunan. Yadtu siya daw kumantu. In bay niya kiyabin ha daira. Sa' pagwapat niya, yadtu na siya, yadtu sin manga lasa niya pa lawm sin kakabtunan. Yadtu siya, yadtu sin manga lasa niya pa lawm sin kakabtunan. Laung sin manuk-manuk, "من أرى عظمة الله فيه." Ya kalu niya Nabiullah Sulaiman alayhi salam, di' ku laung niya kakitaan, atawa kan di' ku laung niya kakitaan, in kalaguan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' ku laung niya kakitaan in kalaguan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in pangadjian dihil katu' sin manuk-manuk yaun mapalabuan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin manuk-manuk, hangkan laung niya di' aku gumuwa' pa daira. Ampa ku laung niya daran pagkatumtuman in kamatay. Ampa ku laung niya daran katumtuman in kamatay. Bang na laung niya sumandut in mata suga, katumtuman ku laung niya in tigindug ha lawm sin kubul. Katumtuman ku laung niya in tigindug ha lawm sin kubul. Kita' niyu di' natu' na katumtuman in kamatay. Di' natu' katumtuman in ha lawm sin pagkuburan mapalabuan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan sa saat sadja magpangin ilaw, mahimuhala' na kitaniyu. Sa' way kitaniyu bakas mahimuhala', ha waktu natu' katumtuman in kubul mapalabuan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way kitaniyu bakas mahimuhala', ha waktu katumtuman natu' in katigindug ha lawm sin kubul. Nahimuhala' kitaniyu, bang magpangin ilaw, sambil mataud pa in kabtangan mapalabuan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin kumut, di' ku laung niya kakitaan in kalaguan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang laung niya aku pa daira, in ha daira yaun di' mu na laung niya katumtuman atawa kan mahang mu na laung niya katumtuman in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagka yaun na laung niya in katan ginisan sin makaibug-ibug, yaun na laung niya in katan ginisan laung niya sin kalanaman. Bang laung niya kasasakatan, in kaymu in awn kaymu motor, in kabayaan mu upat na isab siki in bihun mu. Hangkan in kumut di' siya mabaya' mapalabuan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan laung sin kumut, ya laung niya Nabiullah Sulaiman alayhi salam, kaingatan ku laung niya bang mayta' aku di' kumaun sin manga bunga kahuy. Minsan pa biya' diin laung niya in lanang sin bunga kahuy, laung niya aku kumaun. Minsan pa laung niya biya' diin in hamut sin manga pangiyanun, di' ku laung niya sukul. Ha waktu laung niya kiyatumtuman ku, piyaguwa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Nabiullah Adam dayn ha lawm sin surga'. Piyaguwa' laung niya sin Allah Ta'ala in Nabiullah Adam dayn ha lawm sin surga'. Bukun na laung niya ginisan in makaun sin Nabiullah Adam bunga kahuy. Hambuuk da laung niya bunga kahuy, nakaun niya iban sin asawa niya. Amu yan laung niya in parsababan piyaguwa' sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha lawm sin surga'. Amu yan laung niya in parsababan na kitaniyu mapalabuan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan mahang natu' katumtuman in Tuhan natu' Rabbul Alamin. Mahang pagkatumtuman natu' in adlaw akhirat. Pagka bang kitaniyu makakaun, atawa kan bang awn biyutang mapagkaun, lawagun pa in dugaing lamay, lawagun pa in dugaing pagkaun. Bang naubus kumaun yadtu na isab hati niya, lumawag pag-inuman kahawa. Yadtu na isab lumawag pag-inuman hati niya, unu-unu na manga inuman mapalabuan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, liyu pa kitaniyu sin dunya, mayta' pagka in dunya, biya' sin bayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. إن الدنيا حلوة خضرة. Makatanduk in dunya. Bang kita di' bakas kimaun, in kabayaan natu' minum na isab. Bang kita di' bakas minum, kumari-hari kumaun na isab. Ha tanda' sin lanat sin dunya, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in sabab hangkan laung niya aku di' kumaun sin bunga kabuhi'. Baytai laung niya in ummat ku ya kaw laung niya Sulaiman. Iban baytai laung niya in hapi-hapi ya kaw laung niya Nabi Allah Sulaiman alayhi salam. Patumtumi sila. Bukun da laung niya hambuuk, bukun da laung niya mata. In nakaun sin Nabi Allah Adam alayhi salam bunga kabuhi'. Bukun ba laung niya magbidda'-bidda' in nakaun sin Nabi Allah Adam alayhi salam bunga kabuhi'. Hambuuk da laung niya. Amu na yadtu in sababan hikapaguwa' nila dayn ha lawm sin surga'. Amu na yadtu in sababan diyaguwa' sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha lawm sin surga'. Kitaa niyu in pangadjian, dihil katu' sin hati niya manusiya', manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' way natu' kiyahatihan. In katan makhluqat, awn yan pangadjian dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa manusiya'. Makakita' kaw yan manuk-manuk, awn pangadjian awn hikmat. Makakita' kaw puru na binatang, awn yan pangadjian dihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tanda' niya, siyambut sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an. Sambil amu in sanang, manuk-manuk, sapi' siyambut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an. Bukun yaun bat siyambut sin Allah Ta'ala ha supaya basahun natu' sadja wayruun na makawa' natu' pangadjian kaniya. Hangkan yaun siyambut sin Allah Ta'ala, ha sabab pagka awn yaun pangadjian, ha supaya kapabintangan natu' manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikatu pangasubu sin Nabi Allah Sulaiman alayhi salam. Mayta' kaw laung niya di' ku pagkakitaan minum tubig? Unu in sabab sin bukun kaniya manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Laung niya, ya kaw laung niya Nabi Allah Sulaiman, kamu ra sa laung niya in nakatupa. Ha waktu laung niya, dihilan nila, ha waktu laung niya, piyabi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kawman sin Nabi Allah Nuh alayhi salam. Pila adlaw ta laung niya liyasayan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kawman sin Nabi Allah Nuh alayhi salam. Pagkalupahan niyu laung niya. Ampa kami laung sin manuk-manuk di' namu' yaun kalupahan. Ha supaya di' malawa' laung niya in kabuga' namu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kami laung niya magmaksiyat pa Tuhan natu' Rabbul Alamin, amu yadtu laung niya in kabugaan namu' pa Tuhan kami sin Allah Subhanahu wa Ta'ala musiba. Kamu laung niya di' kabuga'. Iyutumtum namu' laung niya in ha waktu magmaksiyat. In kawman sin Nabi Nuh alayhi salam. Unu in jimatu kanila? Liyasayan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kabayaan 40 adlaw. 40 adlaw, sambil yaun biyutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an. Pagbasahun natu' amun dum adlaw, sa' way kita di' nakakawa' pabintangan. Ampa in manuk-manuk manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha tanda' sin kabuga' niya. Ha tanda' sin kabuga' niya magmaksiyat, iyutumtum niya in kahalan amu in kawman atawa kan ummat sin Nabi Nuh alayhi salam. Hangkan laung niya di' aku laung niya minum tubig. Nagtagna' laung niya, katumtum ku laung niya sin ibtila. Amu in musiba piyaratun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha kawman sin Nabi Nuh alayhi salam. Sambil biya' na laung niya, di' na laung niya kami mag-inum tubig. Di' na kami laung niya minum tubig. In kita di' manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta', kulang in panumtum natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyasubu sin kabuhi' in kamatay. In pangasubu sin kabuhi' ha kamatay. Laung niya, لماذا يكرهك الناس؟ لماذا يكرهك الناس؟ Ya laung niya kamatay, mayta' kaw laung niya kabugaan, kabunsihan sin manusiya'? Unu in sambung sin kamatay, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Laung niya, لأنك كذبة جميلة. ولأنني حقيقة مؤلمة. Unu in sambung sin kamatay ha kabuhi', ha waktu siya iyasubu sin kabuhi'? Laung sin kamatay, لأنك كذبة جميلة. Sabunnal tuud laung niya ikaw, ya kaw laung niya kabuhi', كذبة, kabubutingan, sa' laung niya malingkat. Kabubutingan laung niya sa' laung niya malingkat. In kabuhi' natu' di ha babaw bumi, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magkalawa', magkalanyap. Bang kaw bakas namisa sakatan, pila tahun, malawa' da. Naghinang kaw bay, in yaun malawa' da. Sa' kalalaman mu in kabuhi'. Pagka mayta', jamila, in pangalingaling niya malingkat katan. Malingkat. Mayta' natu' isab, mayta' kitaniyu di' mabaya' mapatay? Unu in mayta' sin kamatay? لأنني حقيقة مؤلمة. Pagka laung niya in aku, bunnal aku sa' laung niya. لأنني حقيقة مؤلمة. Bunnal laung niya aku. Sa' laung niya di' taymaun, di' laung niya taymaun sin manusiya'. Di' laung niya taymaun sin manusiya'. Masakit laung niya aku. Laung sin kamatay. Mayta' laung niya aku masakit? Bunnal laung niya aku sa' in panayma' nila masakit. Mayta'? Amu baka di' butas katu'. Amu baka di' natu' tau magbutas. Anak asawa natu' na. Minsan in nyawa iban sin baran natu', papagbutasun da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Papagbutasun da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bakas kaw dihilan sin Allah Ta'ala anak, dihilan niya kaw kakuyagan sin pangatayan mu. Sa' pagka awn ajal niya, awn tugturan niya, kiyawa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu, in kamatay bunnal, ampa isab hati niya masakit siya. Katan, kiyasakitan kitaniyu, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasakitan. Ubus kita dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawaun niya dayn kātu'niyu, hangkan in kamatay, unu in sambung niya ha kabuhi', لأنني حقيقة مؤلمة. Pagka isab sabunnal laung niya in aku, mu'lima hati niya, bukun laung niya hati niya kasuwat sin manusiya'. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ubus niya bayta' kātu'niyu katan. In kahalan sin dunya, makalandung laung niya in lanab sin dunya. إن الدنيا حلوة خضرة. Iban makaibug-ibug laung niya in dunya. وإن الله مستخلفكم فيها. Minsan pa isab laung niya bihan ku makalandung in lanab sin dunya. Iban makalandung laung niya in kaibugan sin dunya. Sa' laung niya in hinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala paglambat ha babaw niya. Kamu laung niya in hinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagnakuran. Hinang kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pagnakuran di ha babaw sin bumi. In bayta' sin Rasulullah, unu in makawa' natu', biya' da kita nagsasat kanila, amuna in ha manga bangsa Fatima. In hula' Andalus, in hula' Spain, bilang gatus tahun nagpa in Muslim duun ha hula' yan. Mura in nakasasat kanila, ha waktu sila piyara sin manga kalakuhan, dayn ha manga Yahudi, manga palilingkat babai. Tayma' nila, bihaun nakawa' sin manga Kristiyan nagbalik in hula' Spain. Hambuuk dayn, hati niya piyara kanila. Pagka pag-alta', mataud na alta' sin manga nakura', harap nakauna. Bang hati niya pagdaya, yaun nakabakan. Damikkiyan nakura'-nakura' da isab sila, sa' in wayruun kanila, iban hati niya masi-masi in napsu, piyaraan sila hati niya manga palilingkat babai, ha parsababan yadtu nakawa' in kanila in hula' Spain, hangkan na in bayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, فاتقوا النساء, kabugaan kamu hati niya in, hati niya makawa' kamu fitna sin manga kababaihan, فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. Kabugaan niyu in dunya, ayaw kamu dunya makawa' sin kananaman niya, iban kaibugan niya, iban kabugaan niyu hati niya, sin masasat kamu hati niya sin kababaihan. فإن أول فتنة بني إسرائيل, sabunnal tuud sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in panagnaan fitna dimatung ha Banu Israil, dayn ha manga bangsa Fatima, nakawa' sila sasat. Manga palangga' ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan papagbarakatun kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in adlaw natu', iban mahinang kabuga' sin timbangan amal ibadat natu', bang kita lipaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pangayuun natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kita lipaw niya hati niya ha tahun balik, bihaun, maray, upat adlaw na kita ini, upat adlaw na kita ini, sin bulan Muharram, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, أفضل الصيام بعد رمضان. Sarayaw-rayaw na laung niya puasa, puas sin bulan Ramadan, shahrullahi, hati niya sawm shahrullahi Muharram, magpuasa kita ha bulan ini, unu in puasa natu' hati niya yawm Tasu'a wa yawm Ashura. Hikasiyam sin hati niya ha bulan ini, hikaduwa adlaw na kita ini yaun. Panagnaan adlaw, amu in adlaw Arbi'a, hati niya amu jari na kita ini yaun. Ba'gu tahun na kita ini yaun, hati niya ha bulan ha tahun sin Hijriyah. In kita ini yaun 1445 tahun na ha waktu sin kapagpakuy sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ayaw natu' kalupahan, in magpuasa kita ini sin hikasiyam adlaw, iban sin hikahangpu' adlaw, atawa bang di' kita ini makapuasa, hikahangpu' adlaw, hikasiyam adlaw, puasahan natu' in hikahangpu' iban hangpu' tag isa, bang di' kita ini makapuasa sin hikasiyam iban sin hati niya hangpu', jari sin manga kaulamaan natu', iban manjari da isab magpuasa kita ini hati niya sin hikahangpu', pagka amu yaun, hati niya ha waktu, piyalappas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Nabi Allah Musa alayhi salam, dayn ha kaminsanaan sin Fir'aun la'natullah alayh. Dimatung in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ha Madina, kiyaratungan niya in manga Yahudi nagpuasa sila, iyasubu sila sin Rasulullah. Mayta' kamu laung niya magpuasa ha adlaw ini? Unu in sambung kanila, sambung kanila sin manga Yahudi, laung sin manga Yahudi, ya laung niya Muhammad, ذلك اليوم الذي نجى الله فيه موسى. Hangkan namu' laung niya ini piyuasahan, pagka ha adlaw ini laung niya, piyalappas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Nabi Allah Musa alayhi salam, piyuasahan namu' shukran lillah, pagsukul namu' laung niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unu in sambung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, نحن أولى بموسى منكم. Kami laung niya in mas labi taga kapat dayn kaniyu kan Nabi Allah Musa alayhi salam. Hangkan in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, diyaak niya kitaniyu magpuasa ha bulan ini, hati niya hikahangpu' adlaw, panagnaan hati niya hikasiyam, iban hangpu', atawa kan hangpu' iban hangpu' tag isa, manga palangga' ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katan kitaniyu magpuasa kitaniyu, pagka laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, أحتسب, iyangan-angan ku laung niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin papasan niya in pardusahan pa tahun limabay. Hati niya hangka tahun, bang kita di' makapuasa ha yawm Ashura, igun papasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pardusahan natu' ha tahun limabay katan, amurahan niya in papasun, sin manga ulama al-kabair, iban hati niya, hati pagsiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baytaan natu', in hati niya wayruun katu', iban na manga ahal pamilya natu', anak natu', dapat natu' sila magpuasa, manga palangga' ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. والسلامة من كل إثم.